أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك، مالك الملك وملك الملوك، جبار السماوات والأرض. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله كان ولا مكان، وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون، لا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان، ولا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان. وكل ما خطر في بالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد. Watukufu Waislamu waamini Mnyezi Mungu na Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, usiku wa leo ngasina message ya dakika za uwaza, sha karina urenga lera za uwaza, hama nde ze darasa rikofanya haina usiku. Karina urenga lera zindji, hama nde ze darasa rikofanya rirenge lera mbili za kamili. Yinu tsi darasa ya urenga lera mbili. Yinu message ritowawo watukufu, handani raha ridjatowa e message ngarihimidiyao Mnyezi Mungu, kana wala makan, Mnyezi Mungu hakaya, no kadjaka mahala, yende wa mwando, pvwatsina mwando, وهو على ما كان, Mnyezi Mungu hakaya e namna yakaya, قبل خلق المكان, raha pvwedjaumbwa mahala itsoka upvontsi. لا يسأل عنه بأين كان, mndru kadjihuzisa Mnyezi Mungu ka e haka nda hupvi, au ka yende yaumba o mahala piya, hakaya pvwatsina mahala. ولا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان, wala mndru kadjihuzisa Mnyezi Mungu ukana e haka zama hindrini, hauka yeye nde yaumba ye zama. Mndru kadjihuzisa e Mungu haka siècle ndrini, hauka yeye nde yaumba ze siècle, hakaya pvwatsina siècle, hakaya pvwatsina zama. وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. Haina namna udjo ufikiri uka Mnyezi Mungu ngedjao, basi Mungu katsi e namna iyo. Haina namna udjo ufikiri, basi Mungu katsi e namna wewe udjo ufikiri. ليس كمثله شيء. Mnyezi Mungu katsina mba mfano wa mba hindru, katsina mfano wa ndrongo. وهو السميع البصير, yende umwishiyo, uono, uwishiyo izo rambao, uono izo rifanyao. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ngarikubaliyo tsena uka Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ye mtrume wa Mnyezi Mungu. الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها, harereya eshiyo shinu sha Qur'ani yanikiwasho ni Mnyezi Mungu, shiyo ikao shipvenuwa ze ndrongo piya ngisho wazi, hama nde le djuwa eka lisa liwala, liwaliya. Basi ye shiyo sha Qur'ani shinu shanikwa mtrume woyi, sho shiwaliya, haina ndrongo zipvenuha, kapvatsi ndrongo za bwanda sha zipvenuha, ngiyo hama nde le djuwa pvo lawaliya, كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها. Ye mtrume woyi haribahantsiza ze suna zahahe, ziunishiya rizidunge ngizo hama ndo mwezi pvo waunishiya e masihu, o mwezi wunishiya, bahi ze suna za mtrume ziunishiya ngizo hama ndo mwezi pvo waunishiya. وبسنة كالقمر إذا إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها. Edjo zingara ye nuru yahe Kur'ani, ilo hama ndo mwezi, ilo hama ndele djuwa, pvo lawalia, hazingara ze suna za Mtrume, ilo hama ndo mwezi, pvo waunishia, من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها, ngudjo yenshi harimwa mwangaza na mwenje wa mtsana, ekao mtsana usauwalia, ekao weu usaudja, basi yedjo zingara ze ndrongoo izo, ngudjo enshi harimwa weu na baraka na kheri na mwangaza wa mtsana waunishia, kana uyenshi harimwa gidza abadan, abadan. عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. Haina mdru ikao ngudjo pva dingo ye Kur'ani, hapva dingo ze suna za Mtrume, ngudjo enshi harimwa gidza, hama nde masihu eka le gidza lisa lireme. ومن أعرض عنهما, edjo pva dingo ye Kur'ani, hapva dingo ze suna za Mtrume tsena ne ze hadithi za Mtrume, عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها, ngudjo yenshi harimwa gidza la masihu, eka ye masihu yasa yadja le gidza lisa lindjia. Amma ba'du, baada yapvo bo watukufu, ngarihimidiao Mwenyezi Mungu, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye eka iri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ngaridjo undjia harimwa e message irandise, ntsutsaha niletse wakati. Karina ulinda wandru wendji, au ka wakati mndru wona yafishe wandru wendji, eka ye video ihisa mndru aono yoneha ni 3000 au 2000, baanda apvo mndru djuwa haono yafishe wandru mbapvi titi, baanda apvo ye video ihisa mndru aono yafishe milliers da milliers, wendji, wendji wanadamu waona, ilo ndrongoo pvoko wanadamu ngwazidjuo ka mndru djuwa haono yafishe wendji, baanda apvo ye video yahisa uono 2000, 3000 ndo waona. Wewe udjuwa afishe mbapvi titi, baanda apvo hotimizi huono ioneha ni wandru zihwi na zihwi na milliers na milliers, plus, plus, plus. Haizo karitsina wakati wa ulinda wandru, karitsina wakati wa udolinda, ngaridjo handisa pvasa. E message inu bo watukufu ngiyo na ndrongoo ntsanu. Ngasina ndrongoo ntsanu nandzao niwaswilishe message inu, inu amana tsimnikani nyontsi pia. Ngamdjo muzisaniyo ho usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina mndru ndjo mnike amana inu kadje iwaswilisha. Nyontsi pia nganimnikoni ye amana yinu, ngamdjo uzisiwa ho usoni mwa Mwenyezi Mungu, mimi ngamdjo uzisiwa, ngamdjo amba balaghtu, tsiwaswilisha. Wakati Mtrume sallallahu alaihi wasallam yaka uhutubu e hutuba ya mwiso yahe hutbatul wadaa, wakati yakaya harimwa ye shiwandza shitukufu sha Arafati, yaka utowa ye hutuba yalahe e mihadji no wandru, nde hutuba ya mwiso au nde hedji Mtrume akaifanya, Mtrume hadjusa e shahada. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hadjusa e shahada ngalo mbinguni hamba ndrini, hal balaghtu. Etsi mwambiani zo nambilwa nimwambiani, etsi balighisha, etsi zamba. E maswahaba wamba, nashhadu, ngarishuhudiao, annaka qad balaghta, uka hakika hubalighisha, hurambiye za halali, hurambiye za haramu, kudjara mndru, hurambiye ze ndrongoo pia. Mtrume hadjusa e shahada hangala ho mbinguni hamba, Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu kashahidi, batsa wanu wazamba ngo mashahidi, uka ndjazibwa ndaza, sa tsizamba, tsiwambiya ze ndrongoo pia. Allahumma fashhad, e Mwenyezi Mungu shuhudiya, eshele ntsu ya kiyama, mndru atsidjoenda haka hama nde kaumu Nuhu, hamba kadjambiwa ndrongoo. Haizo watukufu, ye message ya leo yinu, yinu amana nganimnikoni. Mshuhudiye nyontsi pia ukana rizamba ngarizambao. Mke mazahidi nyontsi pia ukana karidjara mwanadamu itsoka uyontsi, karidja fwariya mwanadamu itsoka uyontsi, karidja tsaha rinikwa plasi itsoka uyontsi, karidjara shiumbe itsoka uyontsi, karidjara sirikali, karidjara opposition, karidjara wanadamu, karidjara mndru mduhazi, karidjara mhuu, karidjara mtiti, sha ribalighisha ramba eza Mungu na Mtrume. Haizo watukufu, nde mana namwambiani ukana inu amana nimnikaoni, mpartage video yinu iwaswili o wandru pia. Eka hupartage, mndru hawono kadjaishiliya, eza husa ufanya. Wewe husa ubalighisha humpartageya, reka huipartage Facebook, reka humbesheya Messenger, reka humbesheya imo, zahe hupartage o mahala pia, hwambiya haina mndru eza hambwa. Tsi mpaka mndru yanandze. Reka ngunandzo, reka nguniyengo, mbalighisha. Yo tsa mferaho. Bo fukana hwishiya, yo tsa mferaho wewe. Wewe mwaswilishiye message. Apvo ziubakiya yeye, eza hozisa. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Eza pasa ye mitrume ndo hamba basi. Sisi radunge mitrume, eza ripasa ndo hamba. E mndru hoishiya, yo mferaho. Hodunga yo mferahi, wo Mngu nde udjuo. Mngu nde wokowo wandru, Mnyezi Mngu harimwa aya hamba, إنك لتهدي إلى الحق. Mtrume ngoko wandru ndari mwe haki, yaani ngoelezo edini. Sha ho mndru ndja imani, Mnyezi Mungu hamba, إنك لا تهدي من أحببت. Kuna ushinda wokowe utriye mndru imani uwo wandzao. Mnyezi Mungu nde wokowo uwo yandzao. Hayizo ye haza hatru ndo hamba, watukufu, ngamdjo ndjiyo harimwa ze message. Ngamina message ntsanu nandzo nizipvehe harimwa dakika ntsashi. Ze message ngizo cinq messages. Ye message ya mwando yahe ntsi yahatru ya Komori. Premier message pour le pays. Nde ntsi yahatru ya Komori. Deuxième message, ye message ya pvili bo watukufu, إلى الشعب, nde population ya Komori. Rwadjihundrao pvondze, rwalo Farantsa, rwalo Maore, rwalo La Réunion, rwalio Ngazidja, rwalio Mwali, rwalio Ndzuwani, rwalio Dubai, rwalio Arabie Saoudite, rwalio Chine, rwalio Japon. Nde population ya Komori wontsi pia, rwalio hondani, no walio pvondze. Ngamrongozo owa Komori. Iyo nde deuxième message. Harimwa na dakika washashi. Troisième message, ye message ya raru, ngamwipveho harimwa ye madhwamana wa daula ne madhwamana wa sirikali. Ro wakaya pvo walo na mo watsuhufa, wadjo udjuwa waishiye ye message. Ro walo yapvo walo na ze plasi za madhwamana za daula walo na mo walo nizo walo yapvo. Re madhwamana wadjo kahudja wadje wakene dhwamana za daula. Yapvo ye message ya raru nda haina dhwamana wa daula. Ro wakaya pvo walo na mo ra watsuhufa wadjo hishe message. Ro walo na ze plasi apvasa wadjo hishe message. Ro wadjo kahudja warenge dhwamana ya daula ya sirikali. Message numéro 4. Ye message numéro 4, bo watukufu, ye message numéro 4, ngamdjo ipvesheya ye madhwamana wa politiki wa opposition. Haina dhwamana wa opposition ya paro kaya pvo, ne uliyo apvasa, ne djo kauka opposition. Haina dhwamana wa upinzani, au dhwamana wa opposition. Reka nge opposition, reka ngudjo kauka opposition. Re haina uliyo opposition apvaha, redjo kauka opposition après. Ngamyende message ya nne, ngamwapvesheyo pvao wontsi pia pvao ata ma opposition, ngamwapvesheyo ye message ya hao wontsi pia. Message numéro 5, ye message ya tsanu, إلى العلماء, ngampvesheyo ye maulama wa kiislamu, nde mafundi wa dini wahe ntsi ya Komori. Ro wadjihundrao ho masiwani Komori wontsi pia, ne mafundi wadjihundrao pvondze, ro walo Farantsa, ro walo ze ntsi za kiarabu, ro wasa watimizi, ro wasomao. Iyo ngampvesheyo ye maulama, haswa ndo wadjihundrao ho masiwani, no wadjihundrao Farantsa. Yapvo haswa nde maulama, ye mafundi wadjihundrao duniani, sha haswa haswa ndo wadjihundrao ho masiwani Komori, no wadjihundrao Farantsa. Yahe maulama, ngamwapvesheyo ye message ya tsanu. Zinu nde ze message nidjo kauzitowa o wakati unu. Zinu nde ze message nandzao nimwambiye nizo o wakati unu bo watukufu. Ngamdjo tsaha niombe Mungu yanike taufiki, niwaswilishe ze message zinu ye namna ya ladhimu, nambe ye haki ntsiremba mndru itsoka uyontsi, wala ntsipvuwe sheo mwanadamu, wala mi kadovumbuwa dzina la mndru, sha ngamomba Mnyezi Mungu yaniwafikiye, ntsipvuwe sheo mndru, Mnyezi Mungu aniwafikiye tsena, ntsire mndru, Mnyezi Mungu aniwafikiye, nitsibwandaze ndrongoo, nambe haki, pvatsina uka tsiri mwanadamu itsoka uyontsi, au pvatsina ukana ngamreleyo ndrongoo itsoka uyontsi, nambe kalima la haki, nambe kalima la haki, Mnyezi Mungu yadjo uka radhi, Mnyezi Mungu yadjo uriridhia, Mnyezi Mungu yadjo urinika ze radhi zahahe, karitsutsaha radhi ya mwanadamu, karitsutsaha radhi ya shiumbe, mndru yaniyenge, mndru yanandze, izo pia kazitsina muhimu. Eka mndru anandza, o Mnyezi Mungu nde ya uswaliti unandze, iyo kheri, alhamdulillah. Eka huniyenge, iyo nde roho yahaho, nde ya uswaliti uniyenge, yapvo haina mndru ngutsodjo djuwa tsunguwe izo eka ndo yandza. Ngamdjo ndjia nandise ze message, ntsidjo latsa wakati mwindji bo watukufu. Awalu risala, e message ya mwando nde ntsi yahatru. Nde ntsi yahatru ya Komori. Iyo nde message ya mwando. Nde ntsi yahatru ya Komori. C'est le pays. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, o wakati yakahandza ya ulwaya Maka, Mtrume afuliwa bwe Maka. Mtrume aonesiwa tabu Maka. Mtrume hazaliwa Maka, ndo mdjini hawo yazalwa. Mnyezi Mungu hamba, "وهذا البلد الأمين." Mnyezi Mungu halapvia Mtrume ukana amlapvia o mdji mtukufu wa Maka. Mnyezi Mungu ambe yamwambia harimwa ye Kur'ani, وأنت حل بهذا البلد. Mnyezi Mungu amwambia uka we mwana waho mdji unu, we halali mwana wazalwa harimwa mdji wa Maka. Mtrume ngudjuo uka hazalwa Maka, ye wa Maka. Basi Mtrume sallama hafuliwa bwe, hatabishiwa no wandru wa Maka, haina mbi hatabishiwa, hakaziwa marumbo ya mbe harimwa le dingo, hatabishiwa, hadeziwa, haina ndrabo hakaziwa, raye, rowa muamini, kapvatsi mbi Mtrume yatsonesiwazo, kapvatsi ndrabo yatsokaziwazo. Mtrume nda hata hakandza ya ulwaya yafe, Mtrume hawono shawiri yatrawe yatsidjo ulwaya hafu. Kana udjua tsoka ntsi yambe namniuwe haamini Mungu. La, lazima yadunge ze ndzia za udjisauver, yadunge ze ndzia za udjihifadhwi, yarudi yawombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka hata Wangereza wao watsorongoka God help him help self. Yaani, Mnyezi Mungu ye usaidia, e udjisaidio. Yaani, fanya ze ndzia, اسعى يا عبد, fanya utsahe, uombe Mungu ye usaidie. Hata Wakomori wamba ukana, Wakomori walaguwa wamba ukana, Allah, Allah, no tsunga. Wakati wa baharini vale, usinwa madji vale baharini, be lazima udjisaidie, après uombe Mwenyezi Mungu atso usaidia. Be kutsili, usilishe mihono, vale usifa, après udjwamba Allah, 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 Allah. La. Utsidjirentse mihono huzama ngo ufo, udjwamba Allah, Allah. La. Do tsunga, no omba Mungu. Mndru tsunga, haombo Mungu ya uhifadhwi. Aizo, Mtrume sallama awono yatrawe yatsidjo ulwaya hafu. Mtrume sallama hambia Ali ibn Abi Talib halala oharimwa she itranda shahahe. Ntswandza niletse kiswa, ba ngasina message ntsanu rimwambiani, riza sirikali, riza ho wanantsi pia, mwandzo niwaswili haraka haraka, ntsidjo répéter makalima. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hadungana na Mtrume uwo msafara mle, untsi wakati waheleze kiswa iyo. Baanda apvo Mtrume sallama halala harimwa panga 3 jours. Mtrume halala harimwa panga grotte, halala 3 jours za kamili. Hatrawa omdjini hawo, hatrawa harimwa omdji wahawo Maka, pvo yakandza ulwa yafe, yadungwa ha shari, hawono kapvatsi solution, Mtrume hatrawa halala harimwa panga 3 jours. Baada Mtrume yalala harimwa le panga lila 3 jours, yakaudo mwereye mba hindru Asma binti Abi Bakr Siddiq, mwanamshe pvoko haka muhamili, hakana grossesse, Asma binti Abi Bakr Siddiq, haka ukazana ne grossesse ye bwanda ye bala mba hindru ye wereya, mwanamshe hama nduwo hadjiliwa ni Abu Jahali na Abu Lahabi, wamuzisa e Mtrume ngenda hupvi, amba ntsina umwambiyani, Abu Jahali hamreme mbeye, mwanamshe ola kadja décourager, kadja wambiya iho yaliyo, sha hakana imani, haukana Mtrume sallam ukana من حمى مؤمنا عن منافق, haina mndru ya protéger mndru ulo na imani, yatsizingarwa ni mndru mnafiki, yatsitrilwa harimwa baya ni mnafiki, basi Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi no mndro wa jahannama. Eka wono mndru Isilamu, mndru ulo na imani, ngwandzo yarendwa nayi, humhifadhwi, humprotéger, yatsirengwa ni wandru wanafiki, wamtabisha, wamrende nayi, basi Mtrume sallam ukana, حمى الله, Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi mwanadamu no mndro wa jahannama. Utsone mwananyaho ngutsaho arengwa atrilwa harimwa baya, pvaho humfitine bani haho. Au humfitine mwanamshe waho. Humfitine, la. Yapvo hurendeha mnafiki hama ndawo. Yapvo ngawe mnafiki hama ndawo. Mtrume nde hamba, من حمى مؤمنا. Haina mndru ya protéger mwanadamu ulo na imani. عن منافق. Yatsizingarwa ni mndru mnafiki. Yatsirendwa nayi ni mndru mnafiki. Kudjenda wamfitini katsola nge pvala mdje mumrenge. Tso ila mumrenge. Sha humstiri. Humprotéger, yatsirengwa ni wanafiki, basi yapvo Mnyezi Mungu ngudjo huhifadhwi no mndro wa jahannama. Pvahe mdzadze hatru, yani, e mwana wa Abu Bakr Siddiq, Asma, haraya, haprotéger Mtrume, na mbabahe, haraya yavumbwe iho waliyo, kadjaona uka haremwa mbe, kadjaona uka nge muhamili, kadjaona izo pia, sha haonesa ye imani. Aizo baanda heze 3 jours bo watukufu Mtrume swalla sallam ili ndjo waswili ze nukta randzo waswili. Baanda ya hepvo ze 3 jours zipviri Mtrume haka harimwa le panga. Baanda Mtrume sallama yasa yaroha harimwa le panga, ya baanda heze 3 jours, hadzubu pvontsi, ngamdjoka le panga, ilo panga lilio mahala hadju ndro nono mndru renga 30 minutes au 1 heure de temps, djumwa mndru tsoheya hata udjoka uheyo harimwa le panga la grotte iyo, yo tsi ndrongo nyangu, mziwono, rimonesana wakati rikwenda Maka na Madina, su monesani, su filme. Basi, haka urwariya taheya. Aizo, Mtrume harwariya pvala hasihi nda ina Abu Bakr Siddiq wasihi hata wasihi pvontsi. Mtrume sallama wa, pvo wasa pvontsi, wadungu ye ndziya ngwendao. Ngwaona ze ngamia zahawo wadjoko pashiya, wadungu ze ndziya ngwendao, ili warenge ndziya. E ndziya normali, wadjoka upvira, nde ndziya yadungana Maka hwenda Madina. Basi Mtrume wende he mindo ende pvata, wawaswili pvahanu pvanu, wambwao Al-Juhfa. Pvo Mtrume yawaswili opvahanu wambwao Al-Juhfa, Mtrume waswili pvahanu pvambwao Al-Juhfa, Mtrume sallam, iyo nde ndzia, apvo wakati yo Al-Juhfa, yitsanganya, ngendao Maka na Madina. Abdullah bin Abbas, radhiyallahu anhuma, ngurambio ka Mtrume sallam, pvo yawaswili pvanu Al-Juhfa, yarengao ye ndzia swafi ye sheme, yende Madina. Yapvo ye ndzia yo wiyo eka uka uka ho dingoni ngodjo ona Maka. Hauka Mtrume asa dzubwa, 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 hata ngurengwe ndzia direct ya falike hwenda Madina. Basi haka uka hangalia ye ndzia yenda Maka. Haka uka hangalia o mdji wa Maka. Yaani ye dua inu kadja iwomba ho mdjini Maka. Inu hayiwombo pvondze mwa Maka. Ye dua inu au ze makalima yanu Mtrume kadja yamba ho mdjini Maka. Hayamba pvondze mwa Maka. Raha, ana pvwasa roha pvondze mwa Maka, mahala pvambwao Al-Juhfa. Mtrume hima hangalia Maka, Mtrume roha matsozi. Mtrume haka ushiya o mdji wa Maka, dama'at ayna. Mtrume haroha matsozi. Ye matsozi yashindi Mtrume. Iyo tsi faible, sha isho irombi. Iyo tsi faible, sha ya o mahaba yahe ntsi yahahe. Iyo tsi faible, sha ya o mahaba yaho mdji mtukufu wa Maka. Tsi basi o mdji yazaliwa. Tsi basi o mdji wa baraka wa mlela. Mtrume swalla salama haroha matsozi ya irumbi, haroha matsozi ya mahaba, haroha matsozi ya ubinadamu, hangalia o mdji wa Maka, ye matsozi ya mshindi. Mtrume salama hamba, "Wallahi, anti ahabbu albiladi ilayya." Mtrume hangalia o mdjini yazalwa, pvo ya urontsiyo, pvo ya tawao ya tsiulwa ya hafa. Hawangalia, ye namna wandru wa Maka waliyo, ne ze roho mbi ziliyo, ne namna wamtabisha, ne namna watabisha wandru wahahe, wamdunga, wandzo wamuwe yafe. Mtrume haroha matsozi hamba, "Wallahi anti ahabbu albiladi ilayya." Mtrume hamba, "Ngamhulapviyo bo mdji wa Maka. Ngamhulapviyo he le dzina la Mwenyezi Mungu. We ndo mdji niwandzao duniani. Ntsina ntsi, ntsina mdji niwandzao watrendeya Maka." Mtrume nde wamba. "Ntsina mdji niwandzao watrendeya Maka. Pvwalo ya Alkaaba, nazaliwa, nalelesheha, nabaki. We mi handza Maka." Mtrume nde wamba. "Laula anna ahluki akhrajuni." Eka tsi ndapvo ka o wandru wa Maka wanitowa, wandzo waniuwe nife, ma kharajtu, ndjadjo roha. Mtrume ngwambo ka eka tsi ndapvo eka o wandru wa Maka ngwandzo waniuwe nife, ndjadjo roha. Sha tsidjo baki neleze za Mwenyezi Mungu. Tsidjo baki neleze za Mungu. Tsidjo baki nambe zinu halali. Tsidjo baki nambe zinu haramu. Tsidjo baki nibalighishe nambe za Mungu. She mana ntso udjuwa nazamba Maka pvahani tawao ntsidjo ulwa tsifu. Ndapvo ko wandru wa Maka wanidungu. Mtrume salama, hakana matsozi ndrondrondro. Hakana hamu ndrondrondro. Mtrume ahimi hangaliye Maka, hangaliye Maka, ngutsoredjeze makalima matukufu yao. Eda ika Djibrilu, harumwa ni Mwenyezi Mungu, hadja hambiya Mtrume swalla sallam, ukana, "Ya Rasulallah, hazint, ngawe na hamu, ngawe na huzni, pvo urontsiyo o mdji wahaho, nawe kudjwadjwandza urentsi, sha ndapvo utsimba nayi wandzo wahuwe." Mtrume hamba, "Naam, mi na hamu, mi na huzni, pvo nirontsiyo o mdji wahangu. Mi na hamu, mi na huzni, pvo nirontsiyo o mdji wahangu." Mwenyezi Mungu hapveha aya, hapvesheya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, aya iliyo harimwa Suratul Qasasi. Mwenyezi Mungu hambiya Mtrume ukana, "Inna alladhi farada alayka al-Qur'ana laradduka ila ma'ad." Ye bo Mtrume Muhammad, "Inna alladhi farada alayka al-Qur'an." E mndru yahwereya e Qur'ani iyo, ngudjo uredjeza ho mdjini hanyu. Utsikane harara, roha ze hamu izo, roha ze souci, continuer wendza ho Madina. Ba Mwenyezi Mungu yaupveshe Qur'ani, ngudjo huredjeza ho hanyu. Ngapvo usiku ngodjo redjeyo hanyu mtukufu. Ngapvo usiku ngodjo redjeyo hanyu mtukufu. Ngapvo